Tere hea vaataja, see siin on Nauding Energiast kanal ja mina olen Maris. Täna toon teieni täiskuust inspireeritud oraklikaardi lugemise. See ei ole mingi ennustamise video, aga ehk aitab see kuidagi peegeldada seda praegust täiskuu energiat ja siduda seda olukorraga sinu elus, mingite situatsioonidega, mingite küsimustega, millele sa otsid vastust või olukordadega, millele sa otsid lahendust. Seekordne täiskuu on Kaljukitse tähemärgis. See on minu enda päikese tähemärk, seega üpris hingelähedane. Aga täiskuuna siis, kuna iga täiskuu toob välja mingid teemad, mis on olnud siis varjatud, ehk siis heidab nagu valgust mingitele teemadele, mis otsivad lahendust, nagu kulminatsioon, mis näitab ära, milliste teemadega me peaksime tegelema, siis Kaljukitse tähemärgis on üks nendest teemadest see, et millele me siis päriselt peaksime pühenduma, et mis väärib meie pühendumist ja mis mitte. Et kui Kaljukits nagu piltlikult siis tähemärgina on selline, mis pürgib kõrgustesse ja on ambitsioonikas, siis et see täiskuu toob siis välja, et see ei oleks mitte ainult pime ambitsioon, vaid tõesti siis südamega kooskõlas tõusmine ja sellel põhjal, mis väärib pühendumist. Võtan kõigepealt siit alustuseks Akasha kroonikate oraklikaardi pakist ühe üldise teema. Millist teemat siis täpsemalt seekordne täiskuu selle video vaatajale valgustab. Edu, il successo, edu. Ja see läheb ju üpris kokku selle teemaga, et ambitsioon, karjäär, edasiminek, et kas me teeme seda edu pärast? Mis on üldse edu? Kuidas sina tõlgendad edu? Mis on sinu jaoks edu? Et kui siin human designi teemadel ma olen rääkinud, et ainukene energiatüüp, kes üldse saab teada, mis on edutunne, on projektorid, siis ütleme ülejäänud inimestele see teema ei saagi olla loomupäraselt arusaadav. Aga siis see täiskuu võiks välja tuua seda, et sa ei pinguta ainult pimedalt edu jaoks, välise edu jaoks, lihtsalt selleks, et saada mingit tunnustust või kiitust, et näitab ära, kust siis lahti lasta ja mis päriselt sinu hinges sind edukaks teeb. Kas tegelikult on edukus see, kui sul on piisavalt vaba aega, et pühenduda sellele, millega sa päriselt tahad tegeleda? Kas päriselt on edukus see, kui sa saad ise valida oma kasvatatud toitu süüa? Nii, vaatame, mis lisainfot siia saab nende oraklikaartide kohta. Kristallikaardid. Mis on takistanud sellel inimesel, kes seda videot vaatab, oma tõelist edu saavutada? Mis on teda pimestanud? Võltspimestus siis. Honorala, siin näitab seda Tormalina, seda kaarti ma ei olegi tegelikult kunagi siit väga välja tõmmanud. Ankuria Tormalina, see on nagu mingi roosa tormaliin, kes nüüd teab kristallidest rohkem. Ma ei teagi seda täpselt. Austa oma empaatiat. Lase, et
armastus voolaks ilma klammerdumiseta. Nii, siin on jänesed ja just eile oli juttu sellest, et mina olen jänese aastal sündinud. Jänesed on empaatia sümbol. Et kui nüüd viia kokku selle edu teemaga, siis ma tõlgendaksin seda, et võib-olla on see empaatia siis oma neid piire lasknud mitte austada. Et sa oled lasknud endal võtta kanda rohkem, kui tegelikult see oleks sinu enda jaoks õige. Et see hoolimine, kui sa oled klammerdunud hoolivusse ja tahad teiste eest kõike ära teha, sest et sa oled nii empaatiline, et sa tahad, et teistel oleks ka hea olla, siis see tagajärg võib olla see, et ühel hetkel, et sa märkad, et kõik ongi sinu õlgadel. Ja sa saad tunnustust selle eest vahel, aga võib ka juhtuda nii, et see muutub juba nii enesestmõistetavaks, et keegi ei pööragi enam tähelepanu. Sellepärast, et niikuinii sa teed kõik ära ja asjad laabuvad. Et see on selline empaatia ja hoolivuse mündi kaks külge. Et ühest küljest empaatilisel inimesel on see võime tajuda, kuidas teistel oleks hea, mis teised vajavad ja tihtipeale teised võib-olla ise ei tunnegi seda, et empaatiline inimene näeb seda selgemalt kui teine inimene ise. Aga tema empaatilise inimese tegelik ülesanne oleks siis seda peegeldada ja mitte proovida kõike lahendada. Et see, et sina näed, ei tähenda veel, et sina oled siis ka see, kes peab selle olukorra lahendama või teisel inimesel abi kohe pakkuma või kuidagi olukorda siluda mingites konflikti olukordades. Et jah, hoolivus ei saa olla klammerdunud. Et mõnikord on kõige suurem armastus see, kui sa lased teise inimese lahti. Kui sa aktsepteerid seda, et võib-olla tal ongi mõni probleem, aga sinul kahjuks ei ole, see ei ole sinu ülesanne seda probleemi lahendada. Et selle teise inimese jaoks tegelikult kõrgemas hüvangus on parem lahendus see, kui tema ise leiab oma tee. Ja sina lased sellest attaccamento, mis on, lased lahti sellest kinnihoidmisest. Et kas edu võib siis olla kuidagi olla takistatud sellest, et oled võtnud liiga palju kohustusi, oled tahtnud päästa ja teisi aidata ja selle arvelt on siis sinu tegeliku edu potentsiaal olnud täidetud hoopis mingite võõraste murede lahendamisega. Et nüüd, kui sa seda märkad, võtad oma õlgadelt selle raskuse ära, siis sulle jääb rohkem ruumi tegeleda sellega, mis sinu jaoks tegelikult pühendumist väärib. Ja see ei tähenda, et sa seda inimest või neid olukordi, seda kogukonda vähem armastaksid. Mõnikord on armastav, hooliv, lihtsalt rahulik, vaikne kohalolu palju suurem abi kui see, et sa ise tormad seal asju lahendama. Mis kaarti me veel võtaksime? Aha, kuuteemaline kaart, siis tõmbame neid kuukaarte ka. Mul on need itaalia keeles siis kohalikult turult hangitud. Vaatame siis, kuhu see lahendus viiks, et kuna nüüd sa saad aru, et see liigne aitamine ja see oma empaatia on suunanud sind rohkem oma energiat panema sinna, kus vaja ei ole. Et kui sa nüüd märkad oma piire,
siis mis oleks see tulevikupotentsiaal, mis on see hea algus? Näed, issand, ma tõmbasin täpselt siit välja, ausalt, see on kokku sattumas, ma tõesti ei valmista ette neid kaarte. Tuli täiskuu kaljukitses kaart ja ütleb, et ühe raske tsükli lõpp on lähedal. Ja ma ei mõtle seda päriselt, väga lahe, väga lahe. No näete, see on kinnitus sellele, et see eneseohverduse aeg on möödas. Sa saad valla päästa oma tõelise potentsiaali ja sa saad olla maailmas palju suurem abi, kui sa toetud sellele oma päris tugevusele. Kui sa ei lahenda asju mikrotasemel, tasandil, et ei ole nagu mingi, kuidas see juhtimises öeldakse, see micromanagement või et sa ei ole ju nagu juht ja ei tee seal ise töötajate eest asja ära, aga sa oled liider, sa näitad siis eeskuju, eks ju. Tõmban siit veel ühe kaardi. Lisainfot palun selle edukuse kohta, tõelise edukuse kohta. Nii, uus kuu hamburis. Õnn on sinu poolel. Ehk siis kõik on soosiv praegusel hetkel. Võtame kokkuvõtteks midagi, et minu arust siit juba koorus selline teema välja, millega võib-olla oled sa tegelenud. Ja siin hästi tugev punkt siis, mille kallal tööd teha või mille kohta uurida, on oma piiride kehtestamine, oma piiride hoidmine. Et kui me ise austame oma piire, siis teised ei saa neist üle astuda. Teised ei saa sind ära kasutada, kui sa ei lase seda ise teha. Ja kui me arvame, et meid oleks vaja ära kasutada, siis tihti see on seotud enesehinnanguga, et võib-olla sa arvad, et sa ei vääri mingeid asju enne, kui sa ei anna mingit panust, kui sa ei panusta rohkem, kui sa ei aita, kui sa ei ole nagu pidevalt pildil ja ei lahenda asju. Et ei, sa juba oledki piisavalt väärtuslik, nii nagu sa oled. Sa ei pea teiste inimeste elusid ja asju lahendama. Võtame siit kokku võtva selle püha meditsiini oraklikaardi pakist. Ühe palun toetavat sõnumit selle edasi ülejäänud kuutsükli jaoks. Siis kui ma vaatasin siia ekraani peale, siis ma vist vaatan kogu aeg veits kõrvale, tegelikult ma peaks sinna kaamerasse vaatama. Oli 13. Fire spark, transform. Ja kõik see siis, mis sa ümber muudad, transformeerid, see toob sinus esile mingi uue sädeme, uue tule. Vaatame, siin on ka kuu selle kaardi peal, see on siis noor kuu hoopis. Et kui sa suudad seda mustrit, mis see täiskuu siis välja toob, märgata ja sellega siis ennast aktsepteerivalt armastades ümber käia ja see muster ümber transformeerida, muuta, siis see tõeline edu saab olema uus säde, selline eluleek, mis põleb kirega. Et see on see tõeline edu. Edu ei pea olema, et sul on iga kuu palgatõus või et sul on alati järjest uhkemad autod või uhkem maja.
selle lugemise järgi siis see edu, mida tegelikult sinu hing ihkab, mida sa hinge tasemel ja sügaval südames tahaksid, on tegelikult selline elu, mis sütitab, elu, mis inspireerib, et need kogemused lööksid lõkkele siis selle sinu elu. Ja kuna siin on see noor kuu, siis see ongi uus algus. Et see suur raske tsükkel, mida kaljukitse täiskuu lõpetab, et me oleme ühe suure raske tsükli lõpus ja uus algus siis uue kuuna on see fire spark. Aga siis sütita ennast ja vaata, mis sind sütitab. Et loodan, et leidsid siit mõne sõnumi, innustamaks sind siis oma empaatiat kasutama kui nii-öelda relva, mitte et see oleks sinu nõrkus. Et nagu alati igal asjal on kaks külge. Et empaatia ei pea olema nõrkus, vaid vastupidi, sinu suur tugevus. Tšau!